Mubunge wa Maara Kareke Mbiuki nameneretie migomo ya masukuru iria igukujirwa ntere iu. Akiaria, mubunge uju augite kuri na mantu jatamenyeka jaria jatumite cukuru Kathumba ikagoma na gutiga athara inene. Noritie mbondi cia kurungamira masukuru gutigira thina iji ni kuthirwa kenda kweba athara nkuruki. Aritie jaja akiruguria kirasi kiri cukuru ya day ya Kajiunduthi. Mate Mugambi nacio nkuruki. Mubunge Kareke Mbiuki nameneretie ichanga cha bia macukuru ma mbari cia Muthambi, warira cukuru ino ciarumiritwe i mathina nkutho ikwambirua i cukuru yari ya Muthambi, cukuru ya nthaka ya Muthambi, cukuru ya nthaka ya Kajiunduthi, cukuru ya Muraga nio cukuru yetare kubithia ndomu. Hiyo mandemon, hiyo mandemon imetokea hapa kwa sababu area hii kuna mandemon walikuwa wametembea. Ukweli ama uongo? Gwe ukauga atia? Gwe riu honestly ukambira, ukambira atia? Sio ni mandemon? We even lost a student here. Ona mbere mau makinya no ku Itara kwa mucoro wakwa na wa chairman. Na ku gwikarika kuu ba itari accident. It was not an accident at Itara. Nyaeji bau bagwatirie mwanki bairi baratu. Ukweli ama uongo? Yeah, na wanajulikana, maofisa wa serikali wako hapo wa security. Rimwe ona nkona tha nteja, rimwe ona atimenya, rimwe nujaga, riu twake cukuru tugwaka na thina jie nyingi nyingi, aiji bakina ja bakina area. Mubunge Kareke Mbiuki augite mathina mama kiri macukuru matibatiri gwitigagirua maomba gutwa karima, akiugaga mbondi cia macukuru mama ibatiri kuthiragia mathina mama mbere maja kumira, nontu imagutiga chara inyingi kiri macukuru mama. Nontu the next day nio twigua Muraga bakumiria. Kana bataumiritie? Ii, twabagwatagira na majanini na uu na kadhalika. Kwa hivyo area hapa, anga kinyamu kia monku, anga mbeu gitagwa kia monko, anga monku igatuika announced, anga kwirwa kwina, but beside monku kulikuwa na maneno hapa. Then kwina kiama kia BOM, kwina PTA. Katika kwi kiama kiria kia BOM, we are all represented. Na bacemanagia guntu gugwitwa boardroom, kana vestry o ugu ti antu taa. Mauntu monthe makaria. Kwou gatuika kwina gintu gitikuri right. Tuulizane maswali katika ile mkutano ya BOM. Tuko pamoja? Te twauma, wauma kaja na ukaja. Ukathi kubanga mauntu mangi. Mauntu mau, kiuria kiu wai nakio kwenda kuja guturiria na akaja, uriria ki kiama kia BOM. Kareke akiongera akiathoni wa gikuu arariria mirandi ya gicigo mbunge kia Mara, mono mono barabara ira yagomire gwikirwa rami, barabara ya kuuma Kajiunduthi kuthi Bwairiga mwanka Chogoria. Tu Chogoria welu, unajua vile imetusumbua sana. Yatwikire kironda kia ngeje. Juzi, wakati rais alikuwa anakuja, ndauga ndimwikie nau, nau, nau mutindwa nau iguru. In the process ya kuthi kurugura ruuji. Na mulisikia maneno yake. Akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, tuko na imani na yeye. Nontu naye twakampinaga, auga miradi iria yakwamire agakwamura. Atalipa contractor. Na already ametuassure up to and including last week. Amefanya ukarabati, kuna pahali amepata pesa ili tulipe contractor wa hiyo barabara na contractor arudi. Hii yote imekwama, itwike redone again all the way area, almost another extra 15 kilometers, 20 kilometers ambazo zimebaki. Ariaragia nyuma ya kuruguria iraci bia cukuru ya sekondari ya Gutinda ya Kajiunduthi, amwe na kunenkanira cheki cia nkuruki ya milioni 3 cia mbeca cia gwaka cukuru inu. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.